Ơ, mui bi mdĭl jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hlăm čar ta pơ anei drei tŏng sŏ ƀô̆ lă. Dơ̆ng hlăm êwa angĭn, đăo kơ Aê Diê hlăm klei mngač. Si lač kơ pia đăo kơ Aê Diê hlăm mngač, snăn hĭn drei mâo klei hriăm hlăm 10 mta klei bhiăn, snăn Yuăn pia là 10 điều răn. Snăn hlăm 10 mta klei bhiăn anăn, tơdah drei soh sa mta klei bhiăn, anei Aê Diê pap drei mơh hă? Anei. Kơ mĭn pô lĕ mâo kơ sĭt nik ñu mâo klei pap drei, Yuăn pia sẽ không đủ được điều kiện. Mâo đủ được, sẽ chỉ klei dôk drei tui nao ôh, hlăm ƀuôn doh jăk Aê Diê, ñu mâo djŏ ôh jing snăn. Snăn. Snăn tal sa, Yuăn pia là trước mặt ta là ngươi chớ có là các thần nào khác. Snăn lĕ ta pnăp, Aê Diê lač pnăp kâo diih amâo yang mkăn ôh. Snăn jih jang trŭn lăn anei, pnăp Aê Diê, ƀiădah pnăp diih, pnăp Aê Diê, amâo mâo yang mkăn ôh. Snăn. Knŏng jăn ñu yơh, yang prŏng hĭn, jih jang yang mtao, jih jang mtao, khua, jih jang khua. Snăn. Snăn. Anăn yơh hriê hĭn. Knŏng Aê Diê blŭ ñu pia ñu khut khat leh, ñu pia triêl leh, ñu leh mâo, pnăp kâo ñu diih amâo yang mkăn ôh. Snăn. Snăn. Tal dua. Ñu ta, diih đăm ngă kơ diih pô kah ôh. Ngươi chớ làm tượng cho mình. Snăn. Snăn Yuăn pia là ngươi chớ làm tượng, tức là làm tượng cho mình. Diih amâo yang mkăn, diih đăm ngă rup krah kơ diih pô. Snăn. Rup krah si ñu pia rup krah, đa ktur, đa kčoh, đa drei ngă anei, drei kkuh rup anăn. Hlăm gŭ yang, ƀiădah hlăm dlông čư̆, hlăm boh tâo, ƀiădah hlăm kyâo. Drei mâo leh rup ôh. Ƀiădah drei ngă rup, đa hriê hĭn drei ƀuh lu hlăm dlông dlông đa anei. Đa kkuh kơ hlô, kkuh kơ đa klă, kkuh kơ krah, kkuh kơ krư̆, kkuh kơ, đa kơ kuih, đa dôk anei lu yơh, ñu dôk kơ anăn, snăn. Leh anăn đa mnuih drei, đa ngă dôk klei kčoh hlăm asei mlei, ngă klei ƀô, ngă klei čhŏng, ngă klei ktang, đa rup êmông, snăn. Snăn, Aê Diê ñu amâo brei ngă snăn ôh, kơ drei hlăm asei mlei drei. Aê Diê hrih ñu klei pô doh jăk, đa klei đăo Aê Diê snăn. Snăn. Tlâo, ngươi chớ lấy danh Giê-hô-va là Đức Chúa Trời ngươi mà làm chơi. Diih đăm yua anăn Aê Diê Yêhôwa diih hơăi mang. Snăn tơdah drei đăo Aê Diê, drei đăo leh kơ Aê Diê. Snăn drei amâo dưi hlăp hŏng anăn Aê Diê ôh. Tơdah drei đăo leh, drei hiu drei leh dih. Leh anăn drei blŭ, drei hlăp, hlăp mang. Drei đăm mă anăn Aê Diê, đăm mă anăn Khua Yang. Snăn tơdah drei mă anăn ñu leh pia, sĕ klei hlăp leh. Drei yua anăn Aê Diê Yêhôwa, tơdah anăn Aê Diê Yêhôwa drei ñu mâo klei yuôm bhăn. Anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu mâo klei yuôm bhăn. Tơdah ih ƀuh hŏng anăn Yêsu Krist, ih dah ih pioh mông lač, hŏng mnuih ruă duam ih ƀuh Aê Diê, leh ih suôt yang jhat, yang jhat ñu đuĕ mtam. Ƀiădah drei leh klei hlăp phung ayŏng adei, nao, đa nao lăn êa, đa nao hiu, anei tŭm, ƀă čơ mnê, ƀă phung lu, drei hlăp anăn Aê Diê. Drei amâo dưi ôh. Tăp năng lu phung đăo drei lač snei. Nao huĭ kơ kman. Drei wah lač kơ Aê Diê, nă, drei hlăp leh anăn. Klei blŭ, klei blŭ mgao. Snăn, klei blŭ mgao. Ƀiădah, klei anăn, tui si Aê Diê ñu čiăng. Aê Diê čiăng. Ƀu djŏ tui si drei čiăng ôh. Dah drei đăo Aê Diê leh, Aê Diê leh ča, Aê Diê dưi mgang drei. Dah drei blŭ hŏng klei mgao. Dah jih jang trŭn lăn Aê Diê ñu brei klei răng. Răng msĕ Khua Yang Yêsu. Ñu pioh mông wah lač ti nao. Ƀiădah yang ta klei truh leh ñu truh mtam. Ñu truh. Ƀiădah Khua Yang wah lač. Ƀiădah ăt mâo klei truh mơh, arăng mă mơh truh yơh. Ƀiădah anăn Aê Diê Yang Mngăt Jăk ñu, ñu brei klei ktang kơ Khua Yang Yêsu. Snăn. Snăn drei amâo dưi yua anăn Aê Diê Yêhôwa drei hơăi mang ôh. Pă. Hãy nhớ ngày nghỉ đặng làm nên, tức là ngày thánh. Brei ih hdơr kơ hruê Sabat čiăng pioh dôk jăk. Hdơr kơ hruê kkuh mpŭ. Msĕ si hruê kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ƀiădah drei lu drei, Yuăn pia lŏ lợi dụng mă, lăm thua mă. Đa ngă klei bi kŭl, đa ngă klei ƀơ̆ng huă, đa ngă hiu čhưn drei dih. Amâo mâo čiăng klei mpŭ, kơ hruê anei hruê jing hruê Aê Diê pioh kơ drei čiăng mâo dôk jăk. Aê Diê ñu dôk jăk. Ƀiădah ih čiăng ih mâo klei dôk jăk. Ƀu djŏ Aê Diê doh jăk, Aê Diê doh jăk lah. Ƀiădah ih čiăng kơ drei doh jăk, ƀiădah mpŭ Aê Diê, Aê Diê mgang drei, drei mâo klei doh jăk. Tăp năng amâo mâo čiăng yua ôh hŏng drei doh jăk anăn. Leh ngă tui si klei drei čiăng. Drei amâo đăm ƀĭn ôh, ƀiădah leh anăn hiu čhưn ča čăp. Đa nao tinei, đa nao ti dih. Snăn. Amâo nao pioh mmông wah lač ôh, amâo nao kƀĭn ôh, hruê kjuh anăn. Snăn. Leh ngă lu mta klei bi soh hŏng drei doh jăk Aê Diê. Hruê anăn, hruê anăn, yang pia ngày lễ anăn, chủ nhật anăn. Snăn. Snăn. Leh anăn bi kƀĭn lah, leh. Tŏng drei lač mĭn ƀiădah drei pô leh. Aê Diê thâo leh, Aê Diê thâo leh. Aê Diê thâo. Ƀiădah bi drei thâo mơh drei. Brei drei thâo, kơ hruê anăn krĭng drei doh jăk. Čiăng kơ Aê Diê kiă kriê bi klam drei. Tơdah drei ngă Aê Diê ñu pui drei, pui rŏng drei. Aê Diê pui rŏng drei si ngă jing. Drei jing hơăi mang. Ñu lui ti êngao. Ti êngao leh. Ñu Aê Diê amâo ñăm drei čiăng yang jhat ñu. Mă tŭ. Snăn. Anăn yơh kâo ăt bi mni jăk Aê Diê. Mà hãy hiếu kính cha mẹ ngươi. Brei drei hdơ̆, mpŭ kơ amĭ ama drei, čiăng kơ mâo klei hdĭp sui. Dŏ anăn klei kbiă ñu čih anăn. Klei mtô mjă klei ñu čih mơh. Brei ih mpŭ kơ amĭ ama drei. Hlăm Êphêsô ñu čih mơh. Việt Nam. Čiăng mâo Aê Diê kiă kriê bi klam mâo klei hdĭp sui. Tơdah mnuih amâo mâo mpŭ amĭ ama ñu. Jing hŏng ih ƀu djŏ mnuih. Mơ̆ng ñu hriê, mơ̆ng ñu pia Aê Diê brei ñu pĕ kơ čem rông. Amĭ ama ñu kiă kriê mtô mblang anak čô ñu. Ƀiădah amâo mâo mtô, amâo mâo mjuăt, amâo mâo hriăm anak čô. Jing si hơăi mang. Tơdah truh prŏng anak čô ƀai jhat. Ngă tui si ñu čiăng, tăp năng čăm amĭ, tăp năng čăm ama. Snăn. Ƀuh lu leh, mơ̆ng anei tơ dlông. Leh phung mnuih drei ƀrư̆ mưč kơ amĭ ama. Anăn ñu amâo truh êmuh ôh. Ơ ayŏng adei. Klei anei sĭt nik. Snăn tal pă anei mà, hãy hiếu kính cha mẹ ngươi, leh hŏ. Năm, là hãy nhớ, tức là hãy chớ giết người, diih đăm bi mdjiê mnuih ôh. Klei diih ñu lač, diih đăm bi mdjiê mnuih. Đừng có chớ giết người. Ngươi thì giết người. Bi mdjiê mnuih. Nah. Drei bi mdjiê lu hdră êlan, bi mdjiê klei hgăm anei. Msĕ snei Yuăn ñu, Yuăn klin ñu bi mdjiê anak čư̆ čhiăng drei, đa hĭ drao, đa dôk ñu ôk ƀăng êgei, ñu dưm ƀô̆ ksu, leh anăn bi dưm, bi ruôt hĭ kkuê gơ̆, snăn ñu bi mdjiê mnuih leh anăn. Mâo đa lu ñu bi mdjiê klei hgăm. Đa lăm pưk, đa lăm hma, đa mă klei hdĭp gơ̆, leh Yuăn pia tham ô, tham nhũng kơ leh čăn anăn, ñu pia anăn cướp đoạt tài sản bi mdjiê mnuih leh mơh anăn. Snăn. Anei brei drei răng. Brei drei răng kơ klei anei. Brei drei răng. Kjuh, ngươi chớ phạm tội tà dâm. Snăn tơdah ñu lač diih đăm tlĕ piu. Ƀiădah hĭn lu phung đăo drei mâo lu. Năm ƀĭng, năm gŏp mơh, năm mŭn klơ̆ng mơh, ăt tlĕ piu. Lui ung đa dôk ung mkăn, ung mă sang, hiu hŏng êkei mkăn, nao hiu du lịch, nao hiu hŏng êkei mkăn, hiu ngă pliă pliă ƀăng đa sang trŏ, đa ƀăng sang anei ƀăng dih, ung mă sang, tui anăn ñu pia đăm bi tlĕ piu ôh, snăn. Diih đăm bi tlĕ dŏ dŏ arăng ôh. Diih đăm mjeh luar pô Dega. Diih đăm tluh hưp kơ pô, mnơ̆ng pô Dega, kơ dĭng buăl kơ anei kăn tui klei. Kăn tluh mta klei bhiăn, kăn kâo ăt mni jăk Aê Diê kâo mâo mmông ôh, mmông ñu jih leh. Čang hmăng ih leh hriăm dơ̆ng. Lu leh tluh mta klei bhiăn, leh klei bhiăn tal dua Khua Yang Yêsu ñu klah čŭn anăn. Ăt yuôm mơh brei ih khăp pô kah čei pô. Kâo mčeh tinăn, lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê mơ̆ng. Amen.